naragsak ken nagasat nga Sabbath tayo maming kagayan kay kakabsat. Kayat mi nga ited iti nabara nga pabaglaaw iti tunggal may sa kada kayo. Patyen mi nga ni Apo Diyos ket isu iti naimbag. Ni Apo Diyos ket tinumpal na iti karkarina nga agpaay iti tunggal may sa kada kayo. When adda kada tayo kakabsat iti naglasat na dumaduma nga kapadasan. Adapay kada tayo dagiti kakabsat tayo na biktima kakabsat dahito nga pandemic nagkasakit na adda dahito hospital dagiti daduma ket naka-home quarantine da. Nga magyaman tayo kakabsat adda dagiti kakabsat nga naayat nga magikarkararag kadigito nga kakabsat. Kaya't agtutuloy ko nga dawatan tayo kina Apo Diyos. Nga digiti parabor na ket isu ititet na iti tunggal may sa kada tayo kakabsat. Adda tayon iti lesson number 2. Yung sakbay tayo nga serken daytoy adalin tayo kakabsat. Napintas no pagkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos kada iti nga oras iti siserek mi kadagiti nasantuan nga oras nato sa iwan. Yebkas mi o Diyos iti panagyaman mi ken ka. Agyaman kami kadagiti saan na mabilang na bendisyon iti. Agyaman kami Ama iti panangsungsungbat mo kadagiti karkarao. Ipangatomi iti katulong anaknuan iti parabor. Anaknuan iti aya. Dagiti kakabsat ni Diyos nga nagsakit ken agdamagay lang nagsakit. Impakpakasin ni ken ka sa gidem dagiti kakabsat. Katagyaman kami Diyos addan dagiti kakabsat nga isu iti inkarkararagan. Ket napaimbagbuda intendday iti panagyaman da ken ka. Dawaten mi nga digiti kakabsat mi nga dapay laeng nga nakadalit iti sakit. Tuloy mo kadi o Diyos nga agasan ken benisyonan. Benisyonan digiti pamilyada. Pagtalik kami ken kaama kasi kay ti Diyos na. Isungay pa nga mi dagiti panagdayaw mi ken ka. Dayawin da ka, agsipod ka, no adda iti inkarin. Adamay iti panakabalin mo Diyos nga tungpalem di kami inkarin. Dawatin mi nga idalan na kami iti panagadal mi kada iti nga oras. Digiti katpadasan kadi, digiti anak mo Ama. Makapidot kami kadagiti naimbag nga leksyon. Tapno iti panagbiag mi iti nagdawan-daw ng langrunay iti pananghuray mi kadagiti asidegen nga panagparang ti apo nga ni Apo ni Jesus. Nakasagana kami tukma. Ded mo nga ruti Santong Espiritu nga tumulong kada kami. Digiti dawatin mi tinagan Apo ni Jesus. Amen. Iti adalin tayo kakabsat kada ito'y nga lawas. Isu iti maipanggap iti leksyon ni Moises iti istorya. Moises history lesson. Naggapo daytoy kakabsat, lesson number 2, iti libro iti Deuteronomio nga iti paulo na iti quarterly tayo agdama a kinapudno ijay Deuteronomio. Sapulin tayo kakabsat, manipod kadigiti panagadal tayo iti napasamak kadigiti anak ti Israel nga insurat ni Moses ito'y libro iti Deuteronomio. Dayjay agdama a kinapudno the present truth
nga isumit kakabsat iti tumulong kada tayo. Akas di kapadasan iti Israel. Tapno adda tayo kakabsat nga nakasagana nga bubalasiw kadayjay nga na espirituan nga hurutan. Ket apan tayon nga agawid ijay daga nga inkari ni Apo Dios kada tayo iti nailangitan a Kanaan. Iti paset a mayulo kakabsat ket masarakan iti umuna a Korinto Kapitulo 10, versikulo 3 ken 4. Basahin tayo. Nanganda amin iti maymaysa a espirituan a tinapay. Imminumda amin iti maymaysa a espirituan a danom. Imminumda manipod ti na espirituan a bato a kimuy kuyog kadakwada ni Kristo dayta a bato. Malagip yung kakabsat iti kapadasan ti Israel. Ni Apo Diyos pinakan na ida iti literal nga taraon nga naggapu iti langit nga ninaganan da iti mana. Dayjay inbaganan ni Pablo nga maysa na espirituan at tinapay awan sa bali kakabsat no saan nga ni Apo Jesus nga isunda tinangibaga, I am the bread of life. Imbagamit lang ni Pablo nga iminumda iti maysa an espirituan adanom. Dayjay na espirituan adanom, sumit lang ni Apo Jesus, ti kunana ni Apo Jesus, I am the water of life. Idi adda dayjay ang kakabsat. May nga datdatlag iti naramid ni Apo Diyos. Manipod iti maysa a bato. Pimsuak iti adu adanom anang penek dayjay panagwaw dagitoy atattao. Ket kunana ni Pablo, dayjay a bato isuna ni Apo Jesus nga kankanayon anakikadkadwa kadakwada. Laglagipin nyo, dayjanagan ni Apo Jesus, Emmanuel. Laglagipin nyo, diyan karina ni Apo Jesus, kadikit adalan, karina ba't kanyam, karina kadatayo kabsat. Lo, I am with you always, even to the end of the world. Apay nga importante kakabsat, nga adalan tayo iti libro, iti Deuteronomio. Iti lesson number 1, inted na kada tayo iti duwa nga rason kakabsat. Umuna nga rason, itid na iti panagrangay ken panagbalay. Laglagipin nyo kakabsat, idi inbaga ni Apo Diyos ken ni Josue. Iji Joshua chapter 1 verse 8. Iti kunana, daytoy a libro iti turag saan kuma asumina itangiwat mo. No dikit di anya ramidem kunana na Apo Diyos, meditate on it day and night. Anya pa ramidem kunana na Apo Diyos, you will have to observe to do all that is written in it. Ket ingkarina ni Apo Diyos. Adanto iti prosperity, adanto iti success. Ken ka. Laglagipin yung kabsat, dahil mi kaduwa nga rason. Inadaltay din na pangalawas ni King Hosea, ijay mi kaduwang ari, kapitulo 22. Ket binilin na dayjay na nga to apadi, nga bilangan na dayjay na urnong adat dato. Nihil kaya nga nga to nga padi, idi anapan ijay balay ni Apo Diyos, ket binilang na, bilbilangan na dayjay nga daton, adda iti nasarakan na. Nasarakan na dayjay libro iti Deuteronomio. Ket apan na nga inpaited kadayjay ari. Ket dayjay ari idi anakita na pinigis na dayjay na arian apagananay. He tore his kingly robe.
sa nga nangaramid iti bilin, nga iti interamenti a nasyon iti Israel, at dakuma iti revival and reformation. Anya digiti duwa nga rason kakapsat, no apay nga importante nga dalin tayo. Kasjen baga ni Apo Diyos ken Josue, God will give us prosperity and success. Kas dayjay kapadasan iti Israel, iti panangi pangulo ni Ari Hosea, when we study the book of Deuteronomy, ni Apo Diyos itidnan to kada tayo kabsat, dayjay pudno nga revival and reformation. Kadayjay nga pananguray tayo, dasi dagan a panagparang ni Apo Diyos kada tayo. Sumrek tayo kada ito, baro eleksyon tayo kabsat. Iti Deuteronomy chapter 1, addadan ijay border. Kitkitaan dan di daga nga naikari. Balasiwan dalangin kakabsat. Dayjay karayan Hordan. Ket apandakuman nga agyan tagikuan dayjay inkari ni Apo Diyos kadatayo. Dayjay ti literal Israel. Dayjay ti nagtutungtungan ta. Ngaman niyang kakabsat, dagiti kayat nga ibaga iti leksyon tayo, adda kakabsat iti nakita talo nga napintas nga paset iti leksyon tayo. Umuna, itinamnam na tayo ket pumigsa no malagip tayo dagiti sao ti Diyos. Ken iti panang tungpal na kadagiti karkarina. When we remember God's word and His faithfulness to fulfill His promise, tinamnama tayo our hope, our living hope, kakabsat ket mapapigsa. Ipaset na dito yung adalin tayo ket iti Deuteronomy 1, versikulo 1, ingana iti 6. Basahin tayo iti versikulo 3. Insurat ni Moses kabsat, iti umunang aldaw, iti maika sangapulo ket may sa abulan, iti maikapito, may kaupat apulo atawen. Kalpasan iti papanaw da ijay Ehipto, impakaammo ni Moses kadigiti Israelita iti amin nga inbilin na ni Yahweh. Inted ni Moses the exact date, iti date na kabsat Tammuz 1. Tammuz isu iti may kasangapulo ket maysa nga bulan iti Jewish calendar. So iti kuna na umunang aldaw iti may kasangapulo ket maysa a bulan, Tammuz 1. Iti may kapat apulo atawen, manipod kadagiti papanaw da ijay Ehipto at dadamanen ijay border iti Kanaan. Apay kakabsat nga iti umuna nga iparang iti leksyon ket pumigsa iti namnama tayo no malagip tayo dagiti sao ti Dios ket iti panangtungpal na iti karina. Iti libro kakabsat iti Numeros kapitulo 14, versikulo 34, kastoy iti mabasa. Upat apulon to atawen nga ikaruyo dagiti basolyo. Upat apulo nga aldaw asinukimat yu iti daga. Ket may sa atawen iti kaibatugan iti may sang aldaw.
muamuan yun to, ti maipapanan, iti panang busor ko, kada kayo. Daytoy kaadada kabsat, ijay border iti Canaan, ken iti wilderness. This is the second time around. Dayjay umuna, isu dayjay kakabsat, iti inted ni Apo Diyos kadakwadan. At dadayjayan, ket isu iti mangiturong kadatayo, dayjay mikadua apaset iti leksyon tayo kabsat. Anya di mikadua apaset, manipod panaglikod, ingganat panakabindisyon. Insurat ni Moses kabsat, iti Deuteronomio 1, versikulo 8, ingana iti 11. Anya, dayjay kakabsat, nga bindisyon, kalpasan, iti panakailunod. Iti versikulo 10 ken 11, iti Deuteronomio 1 kunana, pinaadu kayo iti Apo a Diyos yu akas dagiti bituan. Sapay kuma, tamaminribo pa'y apaaduan na kayo. Ti Apo a Diyos yu kadagiti kapu unan nyo. Parang ayin na kayo akas iti inkarina. Ipalagip kakabsat ni Moses nga addadan ijay a lugar tapno serkendan dayjay kakabsat nga inkari ni Apo Dios adaga iti Kanaan. Daytoy gamin kakabsat ket kapadasan da idi nga insurat met laeng ni Moses ijay numero kapitulo 14. Idi nga saan nga kayat iti Israel iti sumrek. Idi nga inbaga ni Moses kakabsat nga naiteten dayjay adagang nga agpaay kadakwada. Denggen nyo, dayjay nga inbaga ni Apo Diyos kakabsat, iti numero 14, versikulo 12, 11 ken 12. Kinuna niyaw ken ni Moses, kasano pay iti kabayag, iti panungomsi, kanyak dagitoy at tao. Kasano pay iti kabayag, adida, panagtalag kanyak, idinto, nang ipakita kadakwada, kadagiti adu a milagro. Mangyegap iti angol ket dadaelek ida. Ngem pagbalinen ka nga ama iti maysa a nasyon adakdakkel ken nabilbileg ngem isuda. Iti pungtot ni Apo Dios kakabsat. Inbaga ni Moses, iti inbaga ni Apo Dios sumrek tayon. Inkarina daytoy nga dagangak isu iti tawiden tayo. Ngem anya kakabsat, iti napasamak sa anda nga nagtalet no di kedi nagdudwada. Ket ijay nangaramid ni Apo Dios iti maysa a sapatan nga dadaelen na dagitoy at tao babaen iti angol. Taapay saan da nga linaglagip dagiti datdatlag ken dagiti milagro nga inaramid ni Apo Dios kadakwada. Manipod ijay Ehipto, inggana kadayjay nga aldaw nga addadan ijay pagbeddengan iti Kanaan. Agyaman ken ni Moses kakabsat. How I wish there are Moseses in our ranks. Anyan no adapay laeng dagiti Moses kuma. Nang nangruna ka dagiti mangipang pangulo iti iglesia. Dagiti mangipang pangulo ti organisasyon.
Denggan nyo iti pakpakaasi ni Moses kabsat. Iti numero 14 versikulo 19 kunan. Ita ngarod o apo dawatag apakawanem ti basol dagitoy at tao. Akas mayan nato iti kinadakkel iti Diyos di agbalbaliw nga ayat mo. Akas iti nang pakawan mo kadakwada manipod pa iti iruruarda idjay sakbay daytoy nga insaw ni Moses, nakitungtong ni Moses kini Apo Dios ket kunan no dadailam anyang to iti kuna digiti tattao inruar mo digiti nga tattaom ket adda daytoy sikap lang nga Dios nga nangiruar kadakwada di Ehipto sikamet lang iti mangdadael kanyan. So dinawat ni Moses, apo pakawanem dagiti basbasol dagitoy atataw because of your unending love. Ni Apo Diyos agyamanak da isu ti Diyos ayat. Dayjay iti kang kanayon tayo nga sapsapulen iti libro iti Deuteronomy. Ti Diyos isot ayat. Gapu iti ayat na. Kastoy iti insungbat na ni Moses. Iti numero 14 versikulo 28 ingana iti 30. Kastoy kakabsat. Pasain tayo. Ibagam kadakwada daytoy asungbat ko. Isapatak itinagan ko ang maaramid to ti dinawat mo. Siya ni Yahweh asidibiyag tinagsaw. Matay kay to ket maiwalang dagiti bangkayo. Dito'y litang. Agsipod ta nagsao kayo ti may busor kanya. Awan to kada kayo itagtawen anasursurok ngem 20. Iti sumrek iti dayta adaga. Ikarik nga agnaed kayo sadyay. Ngem awan to iti uray may nga makagteng sadyay malaksid ken ni Caleb ken ni Joshua. Sino ni Caleb ken ni Joshua? Apan tayo kakabsat ijay mikatlo nga paset iti leksyon tayo. Anya iti maadal tayo manipod iti istorya ni Moses. Dito'y ket masarakan kabsat iti Deuteronomy kapitulo 1 versikulo 19 hanggang 33. Basahin tayo iti versikulo 21. Adtoy ti dagang inted kada kayo ti Apo dagiti kapuunan nyo ing kayo tagikwaen akas inbili na di kay agbuteng wenno mapakapsutan. Anya iti inbaga ni Moses. Malapit itudtudunan kakabsat. Daytoy ti daga. At dadtoy tayo. Inted ni Apo Diyos kada tayo daytoy ta inkarina ko. Tagikwaen tayo kas inbilin na. Do not be afraid. Anya itinaramid kakabsat dagiti Israelitas. Anday iti in-propose da. Kunada ket nasisiyat siguro no ispiyaen tay pelaeng day tangadagang inted ni Apo Diyos katay. Nang pilida iti 12 nga lalaki. Maysa manipod iti tunggal tribo iti Israel. Napandig ito'y kakabsat nga nangispiyak. Upat nga pulo nga al-aldaw da
ijay daga iti Kanaan. Idi nagsublida adda kakabsat dayjay nga intugot da tapno mang paneknek dayjay nga ipadamag da. Adda ti intugot da nga bungbunga dagiti kaykay. Dua kadakwada iti nangasiw iti maysa nga raay nga ubas. Ket dayjay nga raay iti maudi kadagijay nga ubas. Sumagid pay iti daga. It is just a proof how fertile the land is. Iti nakita da daytoy agragsak iti puso da. Ngamidin nga agrugidan kakabsat nga agreport. Dagitoy asangapulo ket duwa nagreport da. Sangapulo iti nangibaga nga saan tayo akabailan aserken day tangataga. Numampayin ka rin ni Apo Diyos. Apay, kuna dagiti tattao. Higante dagiti tattao di jay. Man nakigubat dagiti tattao di jay. Iti syudad da, ket nalawlawan iti inangato nga pader nga makadanon inggan iti langit. Kuna ni Caleb ken ni Joshua. Saan kadi nga inkari ni Apo Diyos nga tagikwaen tayo daytoy adaga. Ket inbaga na nga saan tayo nga agbuteng ken saan tayo amakapsutan. In tayo taiso itinbaga ni Apo Diyos. Nagdesisyon kakabsat dagiti anak iti Israel. Saandan akayat asumre. Anya iti kunana kakabsat ni Apo Diyos kadakwada. Ije Deuteronomio 1:29 ingana iba 33. Di kay agbuteng kadakwada. Idalan na tayo ti Apo a Diyos yo isunto iti makikubat akas. Iti nakita tayo nga inaramid na ije Ehipsyo. Oray ije letang nasaksyan tayo iti panangisang pet na kadatayo iti daytoy a lugar. Inawit na tayo akas panangubba iti maysa nga ama iti anak na agingga iti dungteng tayo ditoy. Ngem uray anya iti bagak di kay latta agtalek iti Apo. Isu kanayon nga immun una ngem da kayo tapno isapulan na kayo iti lugar apag kampuan nyo. Tapno iturong na kayo iti dalan apag nanyo. Magna iti sangwanan nyo babaen iti munmon iti apo iti rabi. Ken ti ulap iti aldaw. This is the focal point. Kadayjay akapadasan iti Israel. Ijay Kades Barnea. Amoy kabsat adday iti danger. Dayjay panagpamati kadagiti ad-ado. Nadadumay iti bagada kada tayo. Nyang matin pastor nagbasi mati bilang niya. Unpud no niya nagbasi tayo. Compared kadagiti sabsabali nga gagayem tayo nga sabali nga pampamati ken sabali nga sekta. Basi tayo. No daduma agyaman tayo ata napapintas kakabsat dagiti
balay apag daydayawan. No ditoy akin amyan na paset iti Pilipinas, the North Philippine Union Conference. Adda kakabsat dayjay fasad sango iti kapilya nga isu iti us-usaren tayo. Dayjay ko na tayo. Union design. NPUC design iti churches tayo. Isungon agbiyahe tayo. Makita tayo kakabsat. Dagijay kapilya tayo. Ngam, saan pa'y laeng nga mabalin nga ikumpera kadagijay dadakkel a kapilya digiti sa bali agagayem tayo iti sa bali pamati. Aday ti maysa nga kabsat, maysa doktor, ito'y tarlak. Hindi na pang kumabinisita ko na pastor ko na kasino itagpatader iti kapilya. Apay ko na. Adagamin dagiti umumay kanya, iti pasyente na. Ket iti bagada, dok ko na ano adda umay iti asideg a kapilya dito'y ayam tayo. Ket umay kami met kuman makigimong. Iti imbaga, kastoy doktora iti panagpatader. Kaduan gamin kakabsat a panagpatader ti kapilya. The members buy the lot. The members build the church. When ata iti itulong pinisyo kakabsat. Ngam no i-compare tayo kadagit total expense iti panangpatader iti kapilya. Dakkel nga amang iti aggapu kadagiti members. Isugano makita tayo digiti kapilya tayo. Ket ikumpirada iti sabali a kapilya. No daduma umay kakabsat dayjay panagbain tayo. Aday ti maysa nga kapilya. Oh, this church is beautiful. Dahito nga kapilya kabsat has been receiving awards coming from our local missions. Iti bagbagak, isu kakabsat iti the Seventh-day Adventist Church jay Malasin, Dupax, Norte, Nueva Vizcaya. Ijasamuan na daydi kakabsat iti daan nga rice mill. Datoy dayjay kapilya tayo. Idin nga imayen dayjay ibagbaga tayo nga union design dagiti nga kakabsat panguluan dagiti elders na elder na Renato Calya ken dagiti kakaduana. Ken dagiti kakabsat nga dayjay balasyo ti tao. They decided to renovate and beautify the church. No malabsam no gapu kay jay iling nga mapan ijay Dupax del Sur makitam di kapilya. No gapu kami jay Dupax del Sur malabsam met jay kapilya. Saan nga nagbayag? Adda digiti gagayem tayo nga sabali nga pamati ginatang da jay nalawa alote jay balasyo ti kalsada. Jay dati nga rice mill itatan timakder iti nagdakkel a kapilya. Dakkel mo ti kapilya. Isong ibaga na no tagtuma. Nagbasit kayo. Malagip ko kabsat iti nagisuro. I had an experience iti nagisuro iti kuleyo iti ruar. Into no agrugin iti semester digiti ministro digiti professors iya mamuda digiti bagila. Ada tinagraduar iti UP, naggraduar iti UST, naggraduar iti Ateneo. Idi yamamo iti nanumo abiyang kadagiti estudyante. Kuna I graduated from Philippine Union College. Kuna da. Sir, saan yun? Ibaga sa bai sa Caloocan. Ano yun? Amuyo kakabsat.
iti napasamak kada ito'y akapadasan da ijay lugar nga nagkampuan kabsat ijay Cades Barnea. It is the danger of believing the majority. 10 against 2. San ko pa'y din amalagip, tisnagan digdi sa nga pulo nga ispya. Iti malagip ko laeng digdi dua ati makder. Iti kinapudno kadayjay karina ako Diyos ni Joshua kinikali. Iti Biblia kakapsat saan na nga ibaga dayjay abilang ket isu iti mangidiktar iti panagbalay. Tati kunanan ni Apo Jesus, di kay agbuteng basit nga paspasturan, tayo na ikari kada kayo, iti pagaryan. Dito'y kakabsat, leksyon tayo. Naadal tayo dagiti kapadasan iti Israel, iti kapadasan metlaeng ni Moses. Saan da nga nagtalag iti sao ni Apo Diyos. Pinatida iti sao iti padida a tao. Anya iti kuna iti padida a tao. Saan tayo kabailan? Anya iti kuna ni Apo Diyos inusarda ni Caleb kan Joshua. In tayo ta inbaga ni Apo Diyos nga isu iti makigubat. Inbaga pa'y ni Moses. Dagijay nga datdatlag, dagijay nga milagro, nga inusosar ni Apo Diyos kadakwada. Manipod, iji Ehipto inggana nga daday di Cades Barnea. Dayjay panangiladawan ni Moses kuna nakasla kay laeng maladaga. Ti Diyos isu iti Ama, ilububana kayo. Saan na kayo apinan panawan? Iti aldaw, kadwa na kayo babaen ti ulam. Iti rabii, kadwa na kayo babaen. Iti ako. Iti amin apagkasakuran. Taraon, panangaywan, proteksyon sa lungat. Inten iti apo. Iti naadal tayo kapsa. Dayjay panagdudwa, dayjay panag sauda maikontra iti Diyos. When addadan ijay pagbeddegan iti daga anaikari. Ngem itata, agwalang-walang damanen ijelitang iti upat apulo. What is the present truth? Ti saludsot ka kapsat ket mabalin kadi nga addatay kuman iti langit no nagtalek tayo kini Apo Dios. No dagiti sao ni Apo Dios ket isu iti adalin tayo. Anya iti kunanan ni Apo Dios ken Josue. Saan ako manaw daytoy a libro ita ngiwat. And you will meditate on it day and night, that you may observe all that is written in it. Iti pamati kakabsat, adda iti aksyon na. Saan tayo nga ibaganguin, mamati ak, ngem awan iti aramid na. Dahil pamati tayo, naipungan, naibasar, kadayjay sao ni Apo Diyos nga basbasaen tayo. Iti panawen ni Josue, iti binasada, ti libro iti Deuteronomio. Iti panawen ni Hosea, tapno naaddaan iti revival and reformation. Iti binasada, iti libro iti Deuteronomio. Iti panawen tayo kakabsat, when nasayaat, nga basaen tayo iti libro iti Deuteronomio. Ngem inteden kakabsat ni Apo Dios iti kumpleto nga Biblia.
Anjay ti kunana. Haan kuma nga pumanaw kada tayo. Meditate on it. Ket no adda kakabsat iti nakita tayo nga kinapudno. Ikararag tayo kinapud Diyos, Apo tulungan na. Babain ka di kaday nga parabor mo pagbiyaga. How many of us resists true revival and reformation? Taapay, kas itinapasamak iti Kades Barnea, nagdaydayamudong awan iti pamati iti Israel. Kas jaymet itata, the present truth in the book of Deuteronomy is, iti panagtudwa, isu iti panangitantan tayo, iti seserek tayo, itjay na idkari adaga nga pagawidan tayo. Anya iti leksyon tayo. Naisurat daytoy tapno isu iti pagadalan tayo. Ket inadal tayo. At iti may isang quotation nga kanayon kungos o saren kakabsa. We have nothing to fear except we forget how God has led us in the past. Ti Diyos nga isu ti ayat na sentro iti libro iti Deuteronomy. Sentro iti libro iti Biblia. Pinanuknukan nang dayjay ayat na kadatay. Saan na lang inted ti anak na? Inted na pay dagiti kasapulan tayo. Itid na pay dagiti daw-dawat tayo. Ket daytoy kakabsat isukuma iti mangiturong kadatay nga kitain tayo. Saan kuman nga maulit dayjay nga inaramid iti Israel iti panagbiag tayo. There is a song of the heritage singers which says, God said it and I believe it and it's good enough for me. No, nyetin baga kuman ni Apo Diyos, iti baga tayo, Apo, gaputa sa ta, agtalit kami, tulungan na kami amang tupa. Nga po Diyos kabsat iti mangbindisyon ka dito atal tayo. Anya iti inatal tayo. Umuna, ni Apo Diyos, mabalin na nga balbaliwan iti lunod nga agbalin a bendisyon na agpaay ka dito. Paggapuan ti lunod, when we disobey Him, dayjay nga saan nga agbalbaliw nga anak. Intun kakabsat, no. Apan tayo ken kana and ask forgiveness. That unfailing love of God will forgive us. Ket bindisyon manen ititid na kadatay. Andiyan tayo nga bindisyon, the present truth. The present truth kakabsat, nga di kiti pamilya tay kuma. Agmay-maysa, nga sumret, ijin espirituan akanaan, nga insagana ni Apo Diyos na agpay. Agtalik tayo kinkuana, agtungpal tayo kinkuana. Dati Diyos, no inkarina, agkararag tayo. Maminsan pa'y yaman kami, iti saong nga inadal. When at dadigiti leksyon akayat mo nga iturong kadakan. Manipod kadigiti kapadasan digit anak mo. Iti inadal mi o Diyos digiti kapadasan ni Israel. In turong mo isuban. Sumrek na kuman iti kanaan. Yung maaman nagduduwada nagdutenda. Saan da ka nga pinagtalkan. Pinatida dagijay sa nga pulo nga espiya